Мендут кунтехар хэчнэр эфирты танкчин өдір стуйты кілжақын чындан атарья. Халимгин цифровой дэлгрылтын министерств электрон документын эльгрылты эдэлверті орылғына күлмэш зурағар орылжана. Сурғалин семинарин еуты региона кюцэкча юсна ведомствен үлмәді бәдік. Учрденсин эрдімчнэр очын янзар документ тоуды орылғы болын энуге бүртхэ федералин болын региона юсна ведомствы зунды сян үлдвер кюцэхэ белдвер авчана. Электрон документын эргілтті юсна цук орган мутты, ведомствен үлмәді бәхі организация мутты, бәрін залытын орган мутты, государствен залытын цифровой дэлгрылтын тусты бәхі үзімджі болжына геже министрин дарукы Байыр Манжиева тэмдгілі. Электрон документын эргілтін күлілміш, документла кеджахы күлілмішігі автоматически кедже, күтсілі болын еобуд, документын эргілттігі амыр кедже, эніне чинер документ білдіғына цак бақырылхымын. Уда региона госавтоинспекции на оперативный зенгин тускар давсын долан хунгин эркисты танчин халхар нәмін айылта йодыл учырвы. Энінді хойр күн әмінесін хақсвы, арвын ғорвын күн олын зүсін шавы албы. Халхин жеся бүрткісін кемді, хөрін тавын автокөлгегі соқтухар залжы йосын әмтін бергідыв. Эдіндунды урдын автокөлгі залхы зөвян гейсін ғорвын иргінмет харғвы. Автоматически видео болын зургар ағсын зенгер, танчты госавтоинспекцин күдләшнер административный халхар зөві әвтсін нәмін минығын зорған зон арвы нәмін шидвер баталбы. Халимгин Эділахусты тәрях уралығына кампань әкілі бәм. Давжақы жел танчты бұудя болын бұршық бұден ұрқсы хойр зон далын зорған минығын гектар ғазырты хорахмын. Тер тоды хойр минығын дөчін тавын минығын гектарты намрин тәрі. Хавыр зунар токцын хурчик уга, халурчахы тенгрин бәділін учырар, намрин тәрян хуэр дулан хонык эрті урғывы геже селена идалуғына министерті зенгілівы. Икі бұрла болын цилин райодын тәрәчіндір, тәрәк уралағына күлімшігі түрін әкілівы. Ин райоты намрин бұудян тәрәгі жерін дулан минхын гектар ғазырты хатхымын. Гардавиковскі болын Яшалтан райоты намрин ичмена урғцы әкілже хуражына. Уты тодан энжелін урғцыгы хуралғынды нәмін зунғар комбайнымыд күділіқмін. Урхахна дундын школды даулгжахы капитальны ясырын еудыгы Халимгин Эрдім Сургулин болын номин министр Болган Ангирова болын олына хоралын вице-спикер Вячеслав Бадмаев бүртківі. Подрядна организацияны элчин зенгілсәр цук керікті тосқылтын материалымыт бәйіне удулуға орайы салғына күділмішті күсімін, ені әкені бригад Сургулин классымыт келдже ясықымын. Тосқачыныр хуэрселге әркілджені объект цаглан еділверті орқымын. Икі бұрла РМО-н тұлғачы Арслан Кикеевін келсәр муниципалитетін дөңгер қажуды бәғі ғазыр басы есіктіңмін. Медхы тудылхы тевчхы, свеча памяти гражданскы болын алдыр түрскан харсықчы дәні советін салдысымутты нередіктсін батырмуды мемориалын комплексті көкжімін шүлгіліна асқын дауқымын кеже рек алмын кеді далсын брифингді үйділетін коллективсін әлчінірі зенгілівы. Мөчін сәрін хөрін хөр өгерілі фашистскі Германь, советін союзур дән әкілсігі зарылуға дәверсімін. Үнтөсіві Манжиевін әртті Халмы Государсын филармоди болын, Батыр Басанғывін әртті Үндісіні драмин театр дауылжана. Шунымға Кевер Цибековін әртті хор болын Халмы Ктанчын симфонический оркестр орылтышана. Керекүлдір Мөчін Сәрінхөрін негінілі мемориалын комплексін өрі дауқымын. Зарница хойр ноль церге төрскінші надына регионы дэвсінг арвын негнәсі авын арвын ғұрвын насы көрсін бештүт хуравы. Халимгин үйін аста төрскінші сеткілті бештүт кесік марғанды орылцывы. Көвіт атриадын командир мұтболджі, спортын бәрімженді, БПЛА азалджі, медірлян үзілвы. Танчын башчудын цутлынк дилвір, юнармейцінің региона нады дауылывы. Энкері күйлвір алдыр төрскен харсықчы дәні дилвірін далын есіне үнді нередікчіні. Ставропольде Эресян Уютнерин Асхын профессиональный сургулин организацин ЦУК Эресян Угучин Хордыкче фестиваль давбы. Халимгин делегация еврейн Уйдельтен Бирген Эрдмяны Жюльче Сян Кевертен Глэгдыв. Байыр Халмы Кулсин Кёгжмин Девсингюдин ансамбль еврей Анзар Хордыкче Девсингин лауреат болвы. Владимир Чонгаев Бейхин Халхар Хордыкче Девсингин дипломин лауреат болвы. Кермен Черкасова вокалин Халхар Үндісіне Авиасмут Халғылығына шишлын диплом авчейрвы. Александр Ларионов болын Алиса Шалбурова за проникновенность исполнения театральный янзар шишлын дипломсар тэмдгылыгыдыв. Уда сүлзенгі Дакистан Республикты ғорвынды янзар садға сыхадық әресен чемпионат болын РФСЛ давбы. Жер болғын давдық марғас цүк әресеғасы сән гесін спортсмен мұдығы хуравы. Мана команд сән үзімджі үзілвы, әресен чемпионаты көйкі тұлысын команд ғордықчы ормы әзілвы.
РФСЛ чемпионаты команд негдікче урмы албы. Спортинг класты алтын медаль Саглар Марилова изілбі. Туучин садык класты Кюрл Эчелвер Делгер Гаряева албы. Емізен ксесі мұнағарсы токтов күлмішен бейгі түксі жінәв сәнменде бар тақаржай.